Aphrangsi hemarli, donmarli lapen ramarli kedo-an aphan pusitame neli ahin pen ingdeng 52 Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom pipi ponlo, kardom. Oh, non neli kedo lake ladak KYF mate Karbi Youth Festival along klamdak Diphu Taralangso along dolo. Lasi nangtum neli un-an pen ke nangpaklang maju masi neli bor-i pon ikpo, lasi kadokave ta labangso vlog, labangso video along pen. Labangso video along alam ikha. Non abang pulote arni kangsam apor lo. Apor abang pulote porphai 5 ra minute 14. Bang bomlo. Lapen labang pulote kadokave chinilo. Clock tower. Lapen ason ason sami neli teman teman ke. Nangpaklang bor-i pon ikpo. Lasi arlo kopi nangkedo langdam nang. Koson kachelar ma, kacheprek ma. Ini mana lang pon ikpo. Labang ke gate mate adon re ni. KYF mate Karbi Youth Festival. Adon mali tu. Keliling carong. Ini pusitame Amri havar pen. Heaving pusitame neli ta ladak Diphu Taralangso along, Rong Aje mate KYF nanglidun longlo, lang longlo. Oh, non along kachethang mate kaviral ne adim. Nelitum alam nang mate neli paklang pon ikpo. Ladak pute non along kachethang ne adim lo, Facebook, YouTube along pen chenglok, Instagram along anta. Ingdeng 52 Karbi Youth Festival ningkan 2026. Siar dan nang. Medak peti ne do. Ni pinang ason ne nangthan pon ikpo. Langpong pen dolo, lapen burup, lapen la chubak, chaki, baibuk, lason dolo. Oh, dak abang ke. Yo, burup, huton, so, lahui lo yo do. Nasi. Langmepik andi. Adunthu mate ako dam pon thu na. Mate neli paklang pon thu ikpo. Ladak halo, non along Facebook, YouTube along kachethang ne, mate kaviral ne adim lo. Peran mohor nyap teman do yo, sini sekhe tadi. Bileng dolo, lapen krung pusitame dolo. Sonsi ason ason pusitame do. Inam dam bomlo. Yo. Labangso alam non along kachethang klong Facebook pen chenglok hedi. Adu ave YouTube lason. Labang pulote lake bu-um, bu-um pusitame dak adim tarpon jo mate bipon. An labang ke nelitum Nijang havar asor pupo. Labang ke mucham mate Langpong hui thabi. Dam do nang. Yo, kita langsung saja dulu. Lasi kadokave solangdo Karbi Anglong arat kedo-an ta ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje along bang ningji lo. Mate bang ikpet lo besi. Thang lo. Arap sini duk lo yo. Yo ong lo. Labang et thong nok si teki mate akumlin. Adi pada sini lo. Dak berdang eh. I love Taralangso pu adim lo yo dak abang eh. Dak pusitame chethang ik tikan. Mohor mohor jam do yo pu. Pon phrui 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 pu kedam mane lige lige dam mane lige dam halian tena abang eh. Nangpalitum aphan kecheng pen kejut si neli nangpaklang pon ikpo. Arap dolo yo. Non malom pinang alar sumaro karjang atum lapuson do ho. Anerlo ke Rong Aje mate festival kelangdun aning hanghe ajo si lagon chotchot piti kasi. Ajo langdun chot tang ajo thang na chini dolo. Ahokpet aner ta lang ni, ajo ta lang ni lapen. Ajo ta lang nangpo. Aner lang ni bang bang pine kelun kekan chepate pine bong oi alun thunglok pine. Son nisu nisu jerung ya ter thiyo lasi. Lahai kan la lang lang ni mo thang thekdetji. Noni ke arleng avepin ke. Ajo pute arleng dopik lang na thai le. Neli Nothengpi ahem anat dam-ik bom ho. Sini la non dei. Ipu pen neli paklang bom ipo. Arni insam lo mat ingting ri mason lo yo di. Kita, oro mane tum. Bang bang ta chematlet, mane chisulep, chimani di rong ajir ya sini tayo. Mekdang mane chusma. Chikubun chok hedi. Chidon chidon lema la na tum lemo comment nang chidin dei. Comment long bang. Mekdang neli Nothengpi nang liat lo ho. Lapu Nothengpi nat si dolo yo. Karbi Anglong along pen chethang sup ahem a-Nothengpi lo. Kijui vang bang doi hai lo hedi. Ya. Ter lo bang e, pini bang e damdetlo. Penap dam, penap bang e dam. He ya, he lo dam, he ba tak tak. An along apek apek penap bang dampo. Pini bang lapu nangpaklang pon phrui phrui di, neli dam non se vang lang mati. Pu rong hem anat pen. Yo. Kedampo podium san dolo, non ke kedang ilang teman dolang, yo. Apulo. Lasi ako along aprek pai dam sina. Neli pada dak mana paklang, pani paklangpo. Dei, dan mali chok. Na, dan mali neliphan nangchini YouTube nang do pota nangkita me chesra nang neli nangkipo nangchini, nangchini na tu nangchini pulote. Labang pulote, labang e kongkrok. Mate sikar kli huri di, kenen ba pengen pu pen cheng lok chuju na son son yo. Mongkrok lo lake, ana mongkrok lo, dak bilo toke, jutang along e. Lang mepik kan. Ser ason di ser lo yo, etlen doi et lo. Lang mepik, lang mepik. Non along Facebook along, mane YouTube along kachethang klong, mane ka-viral la, buti lo yo. Buti labang a-um, buti ho. Ini sana tapi buti lo yo. Atar along kor, komasan di. Labang atar along pasti lo, biar lo. Mesen lo, decoration mate paklang, pamat lang mesen. Ni lalu neli mo nangpaklang sini teman.